znaczy coś więcej niż wieczór przy kawie i świecach. Poezja znaczy coś dalej niż szkolna klasyka Mickiewicza. Wyrusza z nami brudną ciężarówką, osmoli smogiem miasta, zagłuszy rykiem motoru, umarza ręce smarem, by potem wcisnąć w dłoń czerwoną różę. Jak tylko troszeczkę powiało, to od razu uznamski wiatr przychodził na myśl. I kocham wiatr. Kocham wiatr, co w koronach drzew liść mi szeleści. Kocham wiatr, co chmury na niebie pieści. Kocham wiatr, co morską wodą pluska. Ten wiatr, co policzki mrozka. Kocham wiatr, co włosy mierzy. Kocham wiatr, co zimą przeszywa i mrozi. Kocham ten wiatr, co wpycha nas w ramiona. Wiatr, co namiętnością oszałamia, rozbiera i w melancholię ubiera. Wiatr, co pobudza i schładza. Wiatr, co lekko powiewa i szalenie rzędzi. Kocham ten wiatr, co dech zapiera. Wiatr, co przeleci i zniknie i ponownie miłością powiewa. I jeszcze jeden w moim fotelu. Jednak dzisiaj jakoś dziwny jęk. Jakby go coś bolało, pomyślałam sobie, stary fotel, może mu coś dolega. Fakt, miał wydarte obicie, nieco chwiejne nogi, a ją marcie jakoś stwardniało. Im dłużej siedziałam, tym głośno więcej niż rybie spojrzenie. Zapytanie o jutrzejszy wiersz. Z dwóch wersów próbują ułożyć konstrukcję. Z wygiętych fal. Pyskowe domki wylizane słoną chwilą. Czasem ktoś głośniej nazwie poetą tego, co wiersz na wietrze, jak morską sukienkę. W milczeniu nie umknie ciszy. Tyle otwartych spojrzeń, ile okien w bezkresnym widoku. Tyle najczulszych uśmiechów, ile minut biegających po zielonej murawie. W uścisku dłoni masz tyle nas, ile serca. Głową taką, bez piór jeszcze, żółto-dziobą, kaczce podrzucić, niech wychowa. Wrowie zostawić, niech tam zginie. W oczach ma lęku dwa jeziora, a w gardle serce uwięzione. Zawiedzona i niechciana, śmieszna miłość odrzucona. Na piasku zmoczonym przez falę, kiedy widzisz latarnię, to jakbyś mnie oglądał, smukłą i strzelistą, oświetlającą drogę do domu. Otóż facet powie, gdy kapelusz z kwiatkiem włożysz mu na głowę. To kapelusz typu Panama, odrzekłaby dama. Ten mały, granatowy kapelusik do śliwkowej kurtki pasować musi. A siwy, pluszowy podarował mi gniewnia, tak od niechcenia. Ale mi się marzy, podobno mi do twarzy. Dziś włożyłam ten nowy, grafitowy, od lodzi z Łodzi. A w jakiej ja roli w nim grałam, żeby tylko ona widziała. Kiedyś w konkursie wygrałam, już się domyślacie. Kapelusz, z radości długo skakałam. Cały brązowy, z takim dużym rondem. Dobrze się w nim czuję, tak elegancki, właśnie do futra.